Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, каш тӀе а вахана шафаӀат деха мегий, керстаний кхеле ваха мегий. Цунна жоп: Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا». АллахӀ Дала неӀалт аьлла жуьгташна а, иштта жӀар динехь болчарна а, шайн пайхамарийн кешнаш цара маьждигаш дина, циге иха а оьхуш, доӀанаш деш лелаш хила болу аьлла. Иштта кхечанхьа а боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и магош ца хиларх хьокъехь. Хьадисаш дуккха а даьхкина ду: «ألا فلا تتخذوا القبور مساجدا فإني أنهاكم عن ذلك». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу хьадисехь боху, ша магош дац хьуна шуна кешнаш маьждигаш лоьцуш лела, циге а оьхуш, Къуръан доьшуш, я вуьш доӀанаш деш, шафаӀаташ доьхуш лелар. Иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, магийна дац. Иштта кхечу хьадисехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «فإني أنهاكم عن ذلك». Ша магош дац хьуна шуна иза. Аьлча кешнаш тӀе а оьхуш, доӀанаш дарий, шафаӀаташ дехарий. Иза даккхийчу ширкех ширк ду, АллахӀ Дала цкъа а гечдеш дац. Цундела кешнашка вахана дехар доккха ширк ду. И цхьаъ ду, амма керстаний кхеле вахарх, цуьнах лаьцна вай дуккха а дийцина. Иза мегаш дац, керстаний кхеле вахар, иза даккхийчу керстаналлех керстаналла ду, вай и дукха дийцина. Шен баххашций. والله أعلم.